Kawula amabhele asicoco sinuka intsundana namakokozela njengelifu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika the 16th of April 2022. Ya, ndiyabona uba unamhlanje ufuna ungenzeki kudala ndiyijika-jika ndiyiphinda-phinda le nto yale recording. Ndiyiqalele imosheke ndiyiphinde. But ke sajoyina laa team kuthiwa yi-Asipheli Mandla, ibona mos laa nto kuthiwa imbambo team. Niya nangembambo mntanomdla ekokisini kuthiwa makungajikwa. Siphethe loo nto ke namhlanje. Namhlanje sincokola ngomba wesilwane, iingxaki ohlangana nazo xa unesilwane. I-emphasis ke izawuba yilena ethi whatever happens ungaze ugive up. Natso nje i-emphasis yanamhlanje, kodwa sincokola ngazo ezi zinto uzawuziqaphele xa ujikelezwa siso isilwane. Ena nto ke masiyigxininise, njengoba sithetha ngee-problems zesilwane asithethi ngezi zeengxaki zesilwane sakowenu. Yabona sikhandwe kwamasizojikeleza indlu sisodwa eso sijonge ikhaya, even though esinye siyakwazi umakiswa wena basikubhaqe kokwenu, but ikakhulu ezi zapha ekhaya zezekhaya zi-affecta almost wonke umntu opha phakathi kwekhaya. Le sithetha ngale ihandiswa nayo imakiswe wena. Esi silwane ngayimpundulu, ingasisithunzela, ingayimfene, ingayinyoka. Even if imfene awuzuyibona, yabona ezi zinto, noba inyoka awuzuyibona. Nazi ezi ngxaki, siqale ngeyokuqala. Yabona le video, I hope izawuhamba le. Ukuba ihambanga nalena ndiyayeka. Kunini ndizeze ezi video namhlanje. Unumber 1, ukulwa undalwa yenye ingxaki ozawujongana nazo xa uneproblem yesilwane. Namhlanje ubiziwe kodwa mawusiwe empophomeni wabhataliswa loo mali, ngenye imini wawusiwe ehlathini woxhelelwa inkukhu kwathiwa uyalahliswa, uyafihlwa, kanti ngenye imini wawusiwe emlanjeni. Ikhona laa mini kwakuthiwe thenga igusha, laa gusha yaxhelwa, inyongo yafakwa phaa, igazi lagalwa phaa kwentloko, waqatywa nomswane walaa gusha. Uyayiphinda-phinda le nto yokukulwa, kodwa kukho mehluko, uyalwa undalwa. Yenye ke ezi ngxaki zokuba sijongene naso esi silwane, and the emphasis is still the same. Noba ulokwa 1,000, don't you ever give up. Nantsi ke ingxaki eba ingxaki phezu kwenye ingxaki. Ubunengxaki yesilwane, wadibana nobhele, wakuthatha ubhele okwenza loo nto okwenze yona kuloo kona benisenzisana kuyo loo nto. Uyigqibile unjalo into kabhele, uyabona besi silwane asikapheli. Xa uye kusiyazi, athi usiyazi ukhona umntu ubuye kuye ekunyanga ukubelekise into ethile. Yabona ngokwenu bunengxaki yokuqala. Ngoku nengxaki yesibini, xa umfonela ubhele, bhele, hey, ndile mntwini kuthiwa ikhona into ndifake yona, okanye uthi bhele le nto besizama ukuyenza ayenzekanga, instead kuwesi. Nizawuxabana ke nebhele ke niblokane nasezifowunini, kuqhuma uthuli, akuthembise nakokubethisa ngezulu. Kubekho ke ngoku le ngxaki ye-vulnerabilities. Lena into ixhaphakela abantu abangoomama, ukuba vulnerable kubantu abakunyangayo. We've spoken about ezinye vulnerabilities kuthi kule ndawo ndinyangwa kuyo sabe ndifowunela ngoku izondilanda ndisecaweni, izondithatha yondilandisa igrosari, yabona ngoku ubuze ngozonyangwa, ngoku uyiloo shofa provide free services. Lena sithetha ngayo vulnerability le yokubana lo mntu athi kudala siyenza le nto yokukunyanga ayenzeki, ndinecebo mna befamba siqale ngalo ukuba ndilale nawe. Wabuza omnye usisi ukuba njeba nomyeni wam naye enale ngxaki nje, ingaba naye kuzawufuneka ulale naye. Ukuba injalo kuzawuqala owuphi, kuze yena kuqala okanye kuze mna? Nantsi ke enye ingxaki le kuphelelwa yimali, uphelelwe lithemba. Siyibalile mos kudala uzenze ezi zinto, kudala ubahamba aba bantu khona ubuve ngaye, kuthiwa nankuya uphaa kulaa ndawo ikude, wakhwela ibhasi mntanomhle, wakhwela ibhasi wanyuka apha, walala ubusuku bonke ebhasini, uye kuloo mntu ukunyangileyo awanyangeka, wabuya weva futhi kuYouTube ukuthi ukhona omnye ndiguti ndingubhele izani, waya nakuye, still awuboni mehluko, kuphele imali nethemba liya liphela. Eyona nto ke, the ultimate intention, ayisiso sodwa esasichitho, noba makuphele ithemba mntanomhle, so that wena uhlale ube sisithunzela sale nto ifuna ukukusebenzisa. Ihamba ke ngoku le nto idibane nezi psychosocial problems. I remember ndincokola le nto noMadlamini luphayene eKapa, ndisithi hey makhosi, kodwa le nto yabantu besilwane and the psychosocial support ingaske kubekho umntu onothi gqi
umntu onayo i-training ye-psychological support, umntu onayo i-training noba yi-social worker but owaziyo amayeza ozawuqala noba yi-channel, noba yi-Facebook, noba yintoni for abantu abanida i-psychosocial support. Baninzi, isilwane sikukuxhentsisa sikwenze uthi ungathembi mntu, ungaphumi naphandle, uhlenje uyalila, yonke nje into nezinja xa zikhonkotha uqombe inoba sesilwane ndihamba naso kwanto nje e-around wena ne-boyfriend efikileyo uhamba kwayise ebona ingxaki zakho nje nengasiso esi silwane. Unida isapoti ke e-psychological xa ukuloo meko. Isichitho ke yenye yezinto zesilwane. Iyakuchitha le nto isisilwane, ikuchithe kwiitshomi, ikuchithe kwi-relationship, ikuchithe emsebenzini, ikuchithe nasecaweni, ikuchithe nakwindawo engafananga uyachitheka kuyo. Abantu abakuthandi. Nantsi eyona nto efana uyiqaphele, nawe uhamba ungabacaceli abantu. Kuba kaloku isichitho esi omnye ngongamcaceli kuthiwa Bhekela uyachitha. Uchithwa kuphoswa phaa kude. Xa uchitha amanzi uyachithwa. Phuma, hamba, mka, ususwa kuloo nto ubukuyo ukuthi wena ube likheswa, ube ngulo mntu uhlala yedwa, so that uzoba nalaa ngxaki besithethe ngayo yala psychosocial support. Ube ngumakhala njalo wena mntu ube likheswa elingenamntu. Nantsi ke ngoku egqiba imitshato kule nto yesi silwane yi-lack of intimacy. Uthi xa uhanjiswa nesi silwane nopartner wakho, noba uthi ufuna ukubamba uvele uve nje uba you feel very cold kwawena, noba ufuna ukukupotoloza usapotolozeki, heyi uyabanda futhi masingayishi naleyo. Uthi noba uqhubile upartner kodwa naye uyeva ukuthi noko lo mntu wam noko akasenguye lo wayeqhuma evutha etshisa bhe. Hayi, ngoku lo uyemka ke ngoku upartner yokhangela abanye abanezinqa ezisashukumayo kube sisakwisinqa, ingathi noko sigqityiwe sesasilwane. Khona umama okhe wafika phaa evenkileni nanzo uyithetha into ayithethileyo ukuba ukhona kweli khaya, ndizamhleba njani naye, naku uchopile esofeni kwakhe. Uyincokole ke le nto yesi silwane. Imbi bantu abahle, imbi. Nantsi ke ngoku ikhila uvele uzibuza uba why isihlwele sibhekela xa ndinesilwane. Lo mbuzo ngulo mbuzo ubuzwa ngulaa mntu othwasayo ukuthi eli dlozi ndilithwaselayo liphi, why ndisenziwa ikhoboka, why ndihambe ndixhentsiswa kodwa likhona edlozi, why lingandikhuseli, lingandincedisi. Ufumanise abantu abadala kwezi ndawo zemdaka njeba wena ubuthi uyothwasa, kanti uyothwasa kumntu ongazange naye athwase, umntu ozilandele into yakhe. Mkile isihlwele, asikwazi ungena kulandwe nalapha ke ezi zinto zezilwane. Kufuneka ukhuphise imnyama, yiloo nto from time to time mani ufumana le khombo yakwabhele yesilwane uzikline. Awuziklini kuba kutheni, uziklina because physically uyaziklina, what about spiritually? No money. Le ngxaki yemali ke mntana omhle beyond le besiyichazile phaa ukuthi uyanyangwa into engenamva phambili. Apha sithetha ngophela kwemali. Uthi noba ubuyodraw imali, utsala ikhadi uyishiya imali kwi-ATM, ubuyothenga igrosari ubuye neplastiki ezishotayo, ukhandiswa imoto wena, ugulelwa ngabantwana wena, enye imali uqonda ibilaphi. Yabona wena ujikelezwa yintoni? Sisilwane le nto ukuthathela imali. But kufuneka ujonge ke nezihlwele nazo ziyazenza ezi zinto. Kuthiwe naso isihlwele sikuthathela imali. Loo nto xa imali ingekho, you must look at the signs. Thina ke ngokwalapha ekhaya wonke umntu okhe wenza nala consultation, we start with ubuhlwele. Eyasebuthakathini sigqibela ngayo side singayihoyi oku kokuqala. Ukuba isihlwele sisisondezile kuhle ekhaya, amazulu ayibiza kamnandi athi uma sibheke umsamo. Abanye bakutsho ke bakubizela ukwenza umsamo kube funa ukufaka inyoka. Spiritual disconnect yenye yezi zinto ohamba udibane nayo. Ufumanise uba ngoku spiritually you are no longer there. Andithi you are no longer vibrating kakuhle. You now have as energies zidull. Spiritually you are no longer yourself. Yiloo nto kufuneka uziklinze mntana omhle. Ufumana ikhombo yakwabhele noba yomnye umzi, into nje kukuklina ibhekelisa imimoya emdaka, and le nto ibe ngucontinuous. Ingabi yonto ka-once off wena ubuklinzile once off kodwa uhlamba qho. Kukho mosu physical no metaphysical. Umetaphysical nguspiritual mntana omhle, has to be cleansed. Siye sithi at least every 3 months. Ukuba ungumntu osebenza ko-Avbob,
ithengo lento yami indimosha nje yathi seyipha yaphinde yabapha. Ukuba usebenza ko-Avbob usebenza esibhedlela ekliniki ingaske lento uyiphindaphinde. Ithi into ephambili, isilwane sithakwe kulo mhlaba ngabantu balo mhlaba abaphilayo, sinyangwa ngabantu balo mhlaba abaphilayo. Ukuba kasinyanganga uBhele khayokhangela uKhambule, ukuba kasinyanganga khayokhangela uMamfukeng, khayokhangela uMkhize, khayokhangela uDlomo. Jikeleza mntana omhle, ukhona ozawude asincede. And you must also acknowledge nento ethi mhlawumbi xa sowufika kulowo kugqibela kudala lento icetyulwa amaxolo ethwa amadolo. Ngoku iyanikezela uba credite nabanye aba osuka kubo, including lo ebekuthwalisile naye ekufake eyakhe inyoka ebekuqinise komeleza ngokwale jenisi kuye spirituality. Kukhulwa njalo mntana omhle, udityaniswa neento ezikhohlakeleyo ezinentamo ezinde, into eziza kukuqoba zikukhoboze ukwenzela uba ube namobhedi niphathi yokhula. Naye mazi ukuthi uyinja uBhele, kodwa ngoya kwaBhele I learned ukuthi bakhona abantu abafana naye abakhohlakeleyo. Iyanyangwa ke lento, nantsi into esiyi-emphasizayo. Jikeleza wena kubantu abanyangwayo, ungabi married kuBhele. Ukuba uBhele yamoyisa lento, mfonele uthi uba isekhona aphinde aguqula amayeza kokwabo. Ukuba uyabona uba kudala siyijikeleza lento noBhele, itsho hayi Bhele noko izamile yakho indima, ndiyadlula mntana eBhele. Okanye uthula uthi xa kudlule, kodwa suthatha amayeza kwaBhele usebenzisa ikhombo for 3 days awukagqibi nalaa course, sewumkile uye komnye onconywayo. Nakuye ufike nje 3 days umkile, and noBhele ubungafiki wena uyazithakatha. Nantso ke besiyiphethe sithi masiyekilale. Ukuba nalena ayilodanga ivideo ngeli xesha, no kudala ndiyenza, inoba nam sisilwane ndizawuyeka camako.